Filleann an fón. An teachtain se caite, chuin níomh, dathí, clíana agus brindán chuig béalann I dallach. Chuir an freastal í fáilte riúlrumpu agus sreúrach ag bairdiad. Tá ancháil an méalann seo, pasta blasta, agus bhí an cearar acu a súil go mór leis an méile. Bhreanna siad an míochlár agus cuireadh isciil in a bhíocla. Pasta na roimhe ba an sladmharga ban deir seachtaine. An áide sa bhí siad a breanú an míochlár, thug dathí faoi deara gur a fón an áirlár. Catha se gur a se coilte ag duine éigin. Chó seach a fada leis an bhreastalaí agus bhíne sé an scéalcho. Cháin freastalaí buchas le dathí agus dúirte go gcuineoch sé an fón gon téir leis sé. Bhí dathí bródú le féin mar gur an rud ceart dionta aige. Níor bhada ina dhéisin gur tháinig méalaí. Bhí pizza agus pasta acu, bhí cóc agus isce acu le nóil. Cheap siad gur a se anbhlasta agus réasúnta ó híomhann freiis. Sílim gur a cuide acu sa méalann hana. Ag an nám céanna, bhí feartrééis a thuirt faoi deara gur a ón cáilte aige agus dill sé an méalann. Lig sé os na faoisibh nuair a dúirt an freastalaí gur an fón aige. Chua sé an nón chuig dathí le buchas ó chrí a ghabháil leis. Dúirt sé gur an fón antáhachtach do a daibre agus go mbeadh sé a bunk ceart gan é. Bhí sé go buach sin gur chuaig sé